Pinaagi han aton mga sala, pinaagi han bautismo nga ginyayakan han aton Ginoong Jesucristo. Kay ano, mga kasangkayan, an bautismo, sumala pa ha Buhat Kapitulo 2, bersikulo 38, pamaagi iton hiya para an tawo mapasaylo an iya sala. Amo ngay-an an rason, mga kasangkayan, na an tawo makasulod na sa gingharian sa langit, ha dida na mabautismo niya, kay malimpyuhan naman iya sala. Ibig sabihin, napasaylo an iya sala, aton basahon. Niyan nagbaton hi Pedro ha ira, "Pagbasuli ngan bayai an iyo mga sala, ngan magpabautismo an tagsa-tagsa ha iyo ha ngaran ni Jesucristo. Basi pasayloon an iyo mga sala, ngan kakarawaton niyo an Espiritu Santo nga hatag han Dios." Oh, klaradon duro, mga kasangkayan, nga an bibaton ni Apostol Pedro nga nasiring, "Pagbasuli an iyo mga sala ug pabautismo an matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala." Ibig sabihin, kun ang tawo magpabautismo hiya, diri iton karuyag sidngon nga nabag-o an imo relihiyon, kun diri napasaylo an imo sala, an aton mga sala napasaylo. So diri, o, balikon ako na, an pagpabautismo, diri pagbag-o hin relihiyon, diri pagtuman hin pagpasakop hin relihiyon, kundi pagtuman han pulong han aton Ginoo, kay amo iton hiya an way para mapasaylo an aton mga sala. Sumala sa aton gibasa sa Biblia, nga si Apostol Pedro an nagyakan nga paghinulsol, pagbasol an matag usa kaninyo, ug pabautismo sa ngalan ni Jesucristo para kapasayloan sa aton mga sala. Di ba kita ito maruruyag, mga kasangkayan, nga mapasaylo an aton mga sala? Di ba? An pag-atubang aton nahukmanan ni Cristo, pasaylo na an aton sala. Hin-o ba madiri ito niya, mga kasangkayan? Waray mawawara ha aton, mga kasangkayan, kun aton tumanon an pulong han aton Ginoo. An mawawara la ha aton, mga kasangkayan, an aton mga sala. Pero an aton kalugaringon, mga kasangkayan, an aton mga kabtangan, an aton mga kun ano-ano pa man dida, mga kasangkayan, diri ito niya mawawara. Mahinlo sumiring an iba nga mga tawo, pangwarta la ito, basta relihiyon pangwarta. No, diri, mga kasangkayan. Tikang han amon pagtikang ngada yana, mga kasangkayan, nag-mention ba kami han amon relihiyon? Waray. An amon ginmi-mention, mga kasangkayan, an pulong han aton Ginoo. Kanina dida, mga kasangkayan, may dumaop adto nakapayong nga lalaki nga nakakalo, nga pumalit dida. Mahatag unta hiya hin kwarta, offering kuno. Pero waray namon karawta, mga kasangkayan. Kay ano? Diri pangwarta ini. Kaluwasan aton ginhisgutan dinhi, mga kasangkayan. Ha? Bangin la kita sumiring na, "Nabautismo naman ako han bata pa ako." Ha, kay amo man iton kahurogan han rason, mga kasangkayan. No. An baptism, mga kasangkayan, iba hiya kaysa han aton nadawat tikang pa han bata. Kay ano, an bata, mga kasangkayan, han dida an pagbunyagi ha iya, mga kasangkayan,